Alo, alo. Ni nal, malɛ wec gua̱a̱r, wec maar. Ni ciaŋ, bɛ gɔaa bi kɔn a mɔŋ. Kɛ wec in di̱i̱t la tuuk tɛk guɔ̱m bɛ thi̱n. South Sudan tɛk thi̱n ku te all tribe kä South Sudan tekɛ thi̱n. Nuɔri, Ja̱a̱ŋ, Tɛt ɛ gabil four tribe tek South Sudan. Kɔn cɛ bi lip, biaŋ cɛ bi lip. Mi tek thi̱n jɛ kula South Sudan. Rɛw dɛ kɔn Nuɔri particularly, te kɔn cɛn ni tek. Ku cɛn kɔn Nuɔri, a ciaŋ ni ŋun Kuoth, ci ŋi̱i̱c ciaŋ ni kɔn gua̱n ni kɔn ni dɛn. Anam tet, lakin tɔ̱, ku ba pän ma bɛ jɛ. Bɛ jɛ ku di, cɛ wä gɔaa kɔn. Ci tämɛ ni yɔ kɛn, ya rɔ ni rɔ jɛ ni ŋän, ŋän dhol ma yɛn dit, ŋän dhol läŋi, ŋän dhol ma yɔm. Lakin kɔn diaal kɔn kɛl ga̱r. Kɔn kɛl di, mi ci wä guic cɛn kɔn Nuɔri. Ama yɛn dit, ni kɛ tek ni kɛ. Ma yɛn dit kɛ liw yɛ puɔ̱t thilɛ ɣɔr kä ma yɛn dit. Ji̱ ma yɛn dit kɛ ji̱ jɛ. Ji̱ jɛ ti kɔn kɛ ji̱ ma yɛn dit kɛ ci diaal. Ji̱ ma tɛn kɔn kɛ ji̱ ma yɛn dit. Jɛn cɔl waŋ nan cɔl nɛŋ. Nɛŋ ɛ waŋ kä ma yɛn dit. Kɔn tiaŋ kɛnɛ jɔk bul la jɔk nyɛ bil nɛ ran kɛnɛ mal. Ku jɔk cɔlɛ jɔk gul, guɔl, guɔl kueth, kueth, kueth mɔ. Kɛ cɛ gɔl, guɔl, guɔl kueth, kueth, kueth mɔ. Mäni mac bä, ko mac guni jɔk, gany bi nɛy. Kɛ päl bi nɛy, tin dial ji̱ mɛn. Gat kɔ duay, guɔr ni man nyɛ bel, ko nyɛ bel, kɛn kɔ dee, kɛ gany mɔ gay. Cɔk kɛ mor ko ma diɛ ca nyɛ mor gay. Fa kɔn banɛ ŋa̱c bä kɔn ni. Mi diɛn, ko kɔn kɔlɔ. Yani ɛn lɔw kɛɛliw cɛ wi̱c. Kɛ wi̱c tekɛ ji̱th, tekɛ wum, tekɛ wäŋ. Rɔ lɔw nan thil i̱ bɛl mi tɛthin. Lɔw ram cip ji̱ ri lɔkä. Ni cɔal i̱ dɔk kä lɔw dak alɔŋ. Kä ni nyuɔ̱ŋ dak ri lɔw. Kä wi̱i̱ bul, bul, lɔw ya thiɛŋ. Kuɛ kɛ ni kä ji̱ gɔaa kɛ tut. Ci cɛn te luk jɔak kɛ bul. Ku ben kä ciɛ ma jɔc can kɛ bul. Ciɛ ma da̱k yär te nyaŋ lam wɛl kɛ bul. Ji̱ gɔaa wɛl kɛ bul. Ko̱r lɔkä ca thiäŋ bul. Ɛ kɛ. Ji̱ gɔaa nɛy ri lɔkä, kɛn ci nyɛ ben kɛ ji̱ ma yɛn di ci gat ni gɛŋ. Ɛn gat ni nɛy, ku wee ji̱ gat da̱k yɛn kɛ ji̱ gat bi cial gat yɛn kä la ji̱ nɛy tɔ. Ŋän bɛ ciɛn ji̱ nɛy ŋän la gɛŋ. Ci mar kɔ, taba ci ko̱ŋ bol. Rim ci ko̱ŋ. Kɛ ci war kɔ, kɛ laŋ. Kɛ ci nya jamiɛl. Kɛ ci tɔ diɛl. Kɛ ma ti nɛl ti buli, ma ti bɛ guali. Ɛ wulaŋ, ŋän laŋ ɛ kɔ. Kɔn nuɔr, tɛ nuŋ kɛ kɔn kɛ. Ay guäth, ay ran tɛk. Ki yɛ. Ni Taban tɛ ga̱a̱y, ɛ wur bul yɛn, ɛ Taban nɛ, ɛ wur, ɛ bɔl gɛk. Ko man dɔ̱diɛn cualɛ nyɛ di ka yɔr. Kä ji̱ käny. Ko man ɛ dɛŋ ga̱a̱y ɛ wur bul yɛn. Wala kuan Taban. Fa, lakin Taban derɛ ŋa̱c bä ko jɛn bä. Ciɛ mɛ ca nyuɔth gɔaa, ca pith kumɛ kän. Cɛ dee gɔaa wä dee mi ci rɔ dee lɛ cɛ dee gɔaa. Ciɛ mɛ nɔ dee. Ko Riek Machar a cɛ nyima. Kä Riek Machar thia mi duee Taban. Ga̱a̱c ruac mi ti liŋ kɛ cäŋ kɛl. Ɣöö kɔn Nuäär ci ni gak ji̱ ko̱o̱c cɛ nyimɔ. Kum kän jɛn pieth ji̱. Yɛn nyɛ jɛn walɛ ɣöö bia bi nhial ram no̱o̱ŋ yɛ Riek Machar. Ko̱o̱c Riek Machar dämɔ. Cɛ nyimɔ cɛ lɛ bi tɛy. Ya ŋän cɛ thok ji̱. Kɔn mi te kɔn gal. Kɔn dial kɔn ciɛn. Lakin kui̱ kɔn rɔ̱dan. Min diɛn bä rɛy kä wun kɔn ban tɛdi kɔn nuan däm. Bi ben kɛ proposal. Kɔn ciaŋ kɛɛliw la cɛn a ɣöö bi na dapdi bi na nhiali. Ko dam ni cuɔ̱ŋ wee cɛ jiɛk. Yani kɔn nuan tämɛ dapdi ni cuɔ̱ŋ ko di. Ca kui̱n ca kap cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ yun go̱r kɔn kɔn gua̱n nyiet ko kɔn gua̱n nyiet go̱r kɛ yun ŋuan nɔ. Iyɔ mi gua̱n nyiet jiɛ jiɛ ŋuan ɣɔk jiɛ ŋa̱t jiɛ ɣɔk jiɛ rɛw. Bee jiɛ ɣɔk cɛ dal. Gal kä jiɛ mar ɣɔk mi yɛ dal kä ji̱ nyiet kä ji̱ gan tɛk ni kɛ. Ɔ kɛn. Min la important nyaari guɔ wee thin. Ci nyɛ rɛ bi nya lo̱ŋ rom ɛmɛ gɔaa. Kɔ cäŋ rɛw. Käm ni nyaadu. Ku nyaadu ba bi wä tëë thɔk mi kɛ tëë mɔ gɔaa. Lakin mi ca kɔ ti kuɔr kä nyaadu bi tëë jiäk. Nyaadu bi naŋ. Ku nyaadu wä bi tëë tëë mi jiäk cɛ gɔaa. Min diɛn kɔn lan a gari. Ko ruac mɛ lar yɛ yɛ Nuɔri essentially ko kɔn lan ni ko tämɛ. Mi kɔak kɔn ko cɛn lat cɛn ɛ ban. Ko ji̱ dan mi ci lɛn bi wa lim. Mi ci lim bi rɔ kɔn. Kä nɔmɔ dee inaŋ puc kä ni ti kur lim kɛ. Ti cɛ wä kɔak yɛn. Kuat ni jiäk ni kɛn. La̱t kɛ rim kɛn. UN ciɛ pur bɛl. La kɔn bɛl kä naath. Kɔn nɔm banɛ liŋ, kɔn ɣɔk, kɔn nuɔr yuɔth kɛ ɣɔk ji̱n a gal ji̱n a wi̱i̱ dee kɔn nuɔr kɔn nyiee kɔn ba kuɛn. Ŋän yɔr ta̱ nyi dan ni nyiee kä tha̱a̱ŋ tha̱a̱ŋ kuɛn kɛ tɛm. Wi̱i̱ ben ɣɔk ji̱n a rɛ wi̱i̱ dhiec bi kam nyaadä. Thiŋ rɛ. Lakin nyaadä mi wi̱i̱ lo̱ŋ rom thiŋ rɛ mi cikɛ ji̱. Cäŋ thi̱n yaŋ bi kam nyaadä. Ko nyaadä go̱o̱r bɛ tëk gɔaa tëk mi gɔaa. Nyaadä bi lɔcdɛ. Lakin nyaadä cɛ di nyi dhor ko bɛ jiɛn bɛ rɛy ŋa ɛn gua̱n. Nyierɛ kä wä dhɔr ŋi̱i̱k ɣöö dhɔr bikɛ lät di lar ciɛ bar. Secondly, wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci kuoth kɛɛliw ko wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tëë kui̱ man. Ni ru kɔw ɛn tämɛ kui̱ man ca lo̱ŋ yɛ. Ni kɔ ɛn bo̱r tämɛ tɔk social injustice kä ganun tɛth thi̱n. Röl kɛ wani mi ci duel di na ŋuɔ go̱r mɔ. Lakin la the minimum social justice and equality ca is there already. Ca la kɛ wani ko ɛ ran ba kat kɔn. Kɔn nuɔr mi can lät kä ɛ ran ca kat kɔn kam nan kɔrɔ dee ba kɔn. Kɔn nuɔri ɛ nuɔr mi thiɔn mi go̱r jɛ kam jɛ. Yɔ ɣɔn thuɔ̱k kä nuɔri banɛ kä South Sudan kä South Sudan ba ji̱ kɔn jal kɛɛl. Ɣän ran ba kal cuɔ̱nɛ. Thok diaal go̱r kɛ ko thaman thaŋ tɛmɛ la kuɛ jɛ ɣöö mi tɔt ciɛ mi la rɛ mi tɔt lɔŋ lakin ran in bɛ guic ɣöö mi tɔt lɔŋ lakin nɔmɔ ciɛ mi tɔt. Ko car kɛnɛ ciaŋ kɛn mi tɔt. Kɔn, in conclusion, mi bä lɛ. Ɛ nya car cäŋ one word. Tɔ̱ ji̱ kɛl ko riet kɛl mɔ tɔ̱ ji̱ kɛl. Ko run bɛ itek ko run bä bɛ car bɛ dɛ. Ŋän cɛ ba ruaŋ yɛn wä ner yɛ kɔn diaal kam cɛ kan cɛ kɔn. Ji̱ nyamɔ nyaadä puɔ̱t cuc thur biɛ kam dhol. Dhol mi go̱r puɔ̱ny cɛ i̱ go̱r bɛ i̱ kuɛn. Ko̱r ram mi go̱r puɔ̱nydu bi puɔ̱ny bi thur bi kul jäkä jɛ ram mi cɛ i̱ bi kuɛn. Cɛ cɔkdu. Go̱r bɛ ŋa̱r ji̱ ko̱ gat mɔ gat wä car. Kä ji̱n bi nyath bi yɛ käm ni thar wä. Nyana mi cɛ nɔ bɛ i̱ ka̱m thar guiɛ ciek puc ciɛ ciek. Ŋän cä thok yɛ.